Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Udah lama nggak bikin video deui aduh. Yang Canon 747 udah saya jual ya, aduh. Bakatku ieu udah lebar lah pokoknya mah, udah apa bisa lihat video sebelumnya ya, power Canon 747. Dan sekarang jangan khawatir, saya punya unit baru namanya Jawara TGR Deluxe, Sub Jawara TGR Deluxe. Oke, ini dia. Belum saya buka yang baru guys. Kita lihat seperti apa unitnya. Kita lihat. Wait. Oke guys, saya akan unboxing unit baru Jawara TGR Deluxe. Duh balelo Deluxe. Naon lah, bebas lah, terserah lah, pokoknya nama Deluxe. Kita buka guys, kita buka. Iya lah. Lalu guys, lihat tuh. Lihat, wow, mantap. Wow, jing. Wow, mantap geng. Ngali dibalik teh pandai. Ngali guys, mantap ya. Jawara TGR Deluxe KAL 177. Mantap. Oke, kita buka. Guys. Mantap euy. Deg euy. Oh, ini. Kita lihat guys. Terus ya. Set. Mantap mamang. Mantap mamang, lihat geng. Jawara TGR Deluxe. Oke. Bonus mimis guys, mantap. Gantungan mimis, popor, mantap. Finishing rapih, mantap. Udah karet, mantap. Dan ini dia unitnya. Gitu euy. Mantap geng. Oke, ini Jawara TGR Deluxe V5. Oke, kita pasang dulu ya. Kita pasang dulu. Tap guys, trigger merah. Boleh dulu ya angin nih. Ini ruas. Mantap. Malah. Pasang dulu guys.
mantap. Aduh, cepet. Mantap. Kalem guys. Mantap, finishing mantap. Ini naon? Oh, bukan. Mantap, pokoknya mah mantap. Ini Jawara TGR Deluxe. TGR Deluxe. Tabung P5 ya. Tabung OD25. Bahan kuningan. Pipanya pun ini nih. Tertulis di keterangan. Oh, ini ya. Kuningan juga. Ini tuh popor bahan kayu mangga tua, mangga hutan, lumayan lah. Oke. Laras baja alur 12. Ini sistem putar ya, untuk isi mimis. Pluk. Mantap. Kita dengar suaranya satu kali. Aduh, mimiti keneh mantap kieu. Luas guys. Kita coba 3 kali pompa. Wah, mantap geng. Mantap. Masih anyarannya jadi rada can biasa lah. Kita coba lagi guys. 1, 2, 3, 4, 5. Dengerin. Mantap geng, mantap aslina. Rekomen lah. Mantap nih. Trigger mudah ya. Kita coba uji kerapatan tabung. Cukup 2 kali pompa aja. Ini ya, yang tutup. Nah, mantap. Sekali lagi. Mantap bisa asli euy. Oke. Unit baru, momongan baru. Oke, paling segitu. Unboxing Jawara TGR Deluxe P5. Kita coba nanti pakai mimis tes ya, di tes dari jarak 10-20 meteran lah. Kita lihat keakuratan dari sub Jawara TGR Deluxe P5. Oke, sekian, terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.